би Аймандага шаптык халдан чуртажасы Пётр Григорьевич Чаптыков пүйл 86 шасын толдырар. Прай чуртазын 95 салған кізі амда холарын посалып одыр бенже. Идер неме тапла алыдыр. Анын олған тузы шашыларына келіскен. Бұна да істеніс ветеранына Елбек Шенгістің шитоншылына адып сығарылған медаль берілді. Байрам шағдап шатқаны хостыры үрнеместі ебендер таныс немес кізілер кірі салғанар. Массаж итчан эке тири көсткенер, алпаларга чөптенер. Массажерларына сынықтан да тузы зыпыр шили білдірген тіпше Пётр Григорьевич. Тұршатқан пазы 30 мұн залковай, ветеранарға тезан 15 лимуңа сачап стенер. Улық кізі алпаларға шаратқан. Пазаға күнде имненерге одырыпсқан. Күршат болғым, бір қорам немітча, немітча. Анан... Ебет сонын пазма ғышқын ол қарақтың зғары. Апшын аңызына тәңмем де мен. Көргім анды бішен біне қадырлып көргім. Бұрғы жанды бұрғы көргімдігі. Неме худет бұлығым орнет баспырғын жіліп көргім анды. Пётр Григорьевичтің қызы бұғы алды шұтыпша. Олық шастық кізі сады запалған немелерін аға көздерге апырған. Қызы дезен бабызының қаңырт салғанын сезініп, сахандоқ полицияның бидеге бөлендер сұғдырыдыпсыған. Дежурный частың ол заявленен принялі и үкі кізі келген. Прай суршырскене ол аппараттаны немедіп, документаны қайзы копия сұрып немедіп алшырскене. Полицияның тоғынжылары көрілген тұстың арызына бұ керек хостыры сынықтақ ештіріпскенер. Массаж ішін керегілеріне сатқан кізі үлезіне сығарылған, итсе аға жазынарға сылтақ шоқ болған. Аның адресі, базы телефоны, прай пішіктерді көзіліп барғанар. Полиция пөленің бастығы Валентин Шоршонның шоғының ұғылуына керек азырға сылтақ шоғыл. Пётр Григорьевичке закон хостыры массажерларыны 14 күннің арызына сатқан кізе айлентіріп берер правызы бар. Бұ керекте садық жы үзілерге тоғыр немес. Шепу неменің пазы бір сәрі бар. Улық жастығыларының кізе керсінжек оңдайларының тұзылынып, оларға бірде тұзы неміз керегілер затылып баршатқаны. Шапты қалды сақандық керек болып барды.